Hi. Hi. Jotono no lamsogo, lamsokjak channel o. Nai nai di, Lia ani sai kuchuk wngwi tongkha. Ang bini khunju jora se. Aswk sukha bo. Bo wngkha ani sajwk, bo ani se kuchuk wngkha. Haiya bayapsong. Nai nai di, bo kuchugo bachajak, ang khe tola o bachajak. Aboni bagwi se bo kuchuk wngwi tongo. Tola bachala amo bwswk sukha naigra na. O, bo se nai nai di, bo se ani khunju jora. Bayapsong, chwng saimalainai je hor kutung nangkha hwnkhe tamo khai, mane tamo khaina nang, abono twi chwng saimalainai. Nai tongni, tai hor kutung nangkha hwnkhe chwng log logino chwng tamo khaina nang, abono twi kisisa video swnamjak, tabuk norok nai tongdi. Tai o video no skip ta khaidi, lari ta rohordi, puilani simi tai paithak jora nai tongdi. Song haini hai lamsok phiro, lamsokjak channel o. Chwng tini saimalaiano hor kutung nangkha hwnkhe tamo khainai. Obo ang je ani uansukmani abono ang saya. Obo hwnkhe ang swrwngwi je ang uansugwi ang je saimamani buchimani abono se ang norokno share khainai. Phadi hwnkhe chwng tabuk chenglai siwano. Hor kutung bai chwng hus khe tongna nango. Hor wngkha belaino kirima singcha. Chwng puila ono hor kutung bai chwng hus tai khel narwgwi tongna nango. Hwnkhe hor kutung bahai khe nangwi man abo hwnkhe mamui songnairok borokni besibak experience wngnai, tamo bai hwnkhe borok mamui songmani bagwi borok mamui songphuru borokni je songmani manwi dek kutung, karai kutung rogo tangjak twi rok wngna. Tai tamo hwnkhe a hor rok bo borokni yasi rogo swlagwi mano. Abo hai khe phano hor kutung rok nangwi mano. Tai chwng joto tongnai rok, je joto tongnai rok ni bagwi bo haino jora jora kutung jinis chwng nangwi mano. Kwbangma kutung jinis tongo, aborok nangwi mano. Khe aphuru tamo khainai? Ang kisisa udaharon sanai, abo hwnkhe bihik bai bwsaini kok chwng kisa sano. Bihik bai bwsai jephuru walaio hwnkhe kaisa hor bai kaisa sujago. Ang bagwi bwsai jephuru hor wngkha hwnkhe bihik twi wngdi hinwi sao. Bihik jephuru hor wngkha hwnkhe bwsai twi wngdi hinwi sao. Hwnkhe aphuru se kwchang wngwi je walaimarok hamo. Hwnkha hwnkhe obo kaisa kisisa mane buchinani bagwi. Hinkhe chwng tei kaisa saimana nango, abo hwnkhe hor, hor bahai khe wng. Hwnkhe hor wngkha tinta manwi eba khe tinta je jinis hwno hwnsinai. A tinta jinis jephuru kwthaui thansa wngo, aphuru hor wngo. Tam tam tinta je kwthaui wng. Khe omo ang je khwnaphuru English bai khwnamani, abo ang English bai no sasino. Tai Kokborok bai bo ang je mansa kisisa ang busi rinai. Fire, mane fire bahai khe wng, khe fire is a change of chemical reaction between three elements. Tam tamo hwnkhe heat, oxygen and fuel. Fuel hwnkhe FUEL, fuel. Borok tinta jephuru o thansa wngo, aphuru no hor wngo. He diba? Borok je oxygen hwnkhe nobar, heat hwnkhe je kutung, tei kaisa hwnkhe fuel hwnkhe FUEL, fuel, abo hwnkhe je khamnai jat manwi. Hwnkhe chini yasi hwnkhe tamo sinai, borok hwnjak sinai, abo hwnkhe fuel o, FUEL, fuel. Abo hwnjago, tamo bai hwnkhe abo khamnai jat jinis. Oxygen wngkha, tai heat mankha, tei khamkha. Hwnkhe khamkha, hwnkhe omo thupukha, he diba? Tei kaisa buchinani bagwi ang sanai, chini je yasi, o yasi eba khe chini bwsak, obo bo fire o kwlai. Chwng tini fire ni topic o thangya, hai phano buchina bagwi sai tongo. Bo fire o kwlai hinkhe solid fire, mane khamwi thapla chanai jat, abo hai. Chwng chini bwsarok khamwi thapla chao. Chwng abo haino saimani tongo. Kwbangma borokno thwimani yagulo wngkha sogo, he diba? Sokha hwnkhe tamoni khamwi thapla chao. Soknairokni kok. Hinkhe chini bwsak wngkha khamwi thapla chanai jat. Tei solid fire, mane solid ta. Solid fire o chwng teibo nai hwnkhe tamo tamo hwnkhe, wngkorok, kath rok, mane buphangni kath, tai paper, plastic, atwi rok, he diba? Hinkhe solid fire no chwng tamo khe bwtha? Tamo khe bwtha hwnkhe chwng twi bai bwtharwi mano. He diba, buchinani bagwi se obo ang sai tongo, twi bai bwtharwi mano. Khe chini yasi jephuru kutung nango maneno yasi khamkha. Aphuru chwng haino tonjaknai ya, haino yasi khamkha hinwi haino khunju rogo tango, haino yang yang mane haino tonjaknai ya. Yang yang naitugo, haino manwi rok potri bo naitugo, amtwi khe tonjaknai ya. Jephuru khamkha, aphuru no chwng twi o chomwi tonano. Twi o chomwi bini heat je kutung paiya sak porjonto chwng twi o khaiwi, eba glass o phano nawi, eba khe jekunu manwi o phano twi o chomwi tono, eba tap o phano twi phairwi tona nango, tap ni twi yasi o kwlai tongna nango. Jephuru kutung paiya sak porjonto. Baksa sao je phulinai hinwi, phuli phano kunu wngya, abo phulimani hamwi thanai, oro teisa bahan roton phano. Hinkhe obo wngkha je kutung nang hwnkhe tamo khainai chwng sai malaikha. Kutung nang hwnkhe no chwng twi o tonrwdi, twi o je kutung paiya sak porjonto twi o chomwi tonrwdi. Abo hai khe se kutung hamnai. Obo hai khai khe se chini a kutung nangmani hamnai. Ang norokno tei kaisa sana muchungo, chaya rok tongkhe nakardi, ani sai teibo sai manai rok tongnai ang uansugo, tamo bai hinkhe obo basics topic, obo kwbangma borokno sai mano, tei oro swrwngmung rokbo mankha nani uansugo. Jotono hambai.